Amwe ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na amũika kauntinĩ ya Mombasa yu menda silikalĩ ĩvikĩĩe kwosa matambya ala maĩlĩte kwĩ ala makonisw'e na syĩko sya amwe ma amũika kũawa kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mbungenĩ nene. Kana aa maiweta, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩtekũmosea matambya ala makonetw'e na ũaani ũũ mevo maovisaa ma volisi na ala maita na ala mekwĩsilw'a tamo matwaĩĩsye syĩko ii kavindanĩ kau. O na ũu wĩ o vo, nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika maiketĩkĩle kũsyoka ĩtina kana kũnoa kũendeea na kũkitĩa haki syoo na mawalyũku silikalĩnĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, amũika aa me mũamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana yu ve na vata wa silikalĩ kũũngama na ũla ũw'o na kũmosea matambya ala maĩlĩte ala onthe makonetw'e na ikw'ũ sya amũika ala mawaiwe mwakanĩ mũvĩtu maisukumĩsya mawalyũku silikalĩnĩ kavindanĩ ka maandamano ala matwaiwe nĩ mũika wa Gen Z. Serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF? Will IPOA arrest the KDF? Ni nani atamshika KDF yule ambaye ameua vijana nje ya mabunge ya Kenya? Na mpaka wa leo pia kuna cases ya watu ambao enforced disappearance. Watu wamekuwa wakipotezwa tangu enzi ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na Ruto, sasa imekuwa zaidi. Watu wamepotezwa mpaka leo hatujui wako wapi, na hata mtoto wa Muturi ambaye alikuwa ni waziri, alikuwa abducted. Kumaanisha kuwa hii nchi kuna watu ni majambazi, viongozi wetu ni majambazi, ni watu ambao hawajali Wakenya na watafanya njia zote na impunity, maana yake wako kwa power. Lakini remember, one day, one time, kitawaramba. Nĩmakũweta kana ve na vata wa ndongo ila syĩ ivĩlanĩ mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũmaelesya ene nthĩ ũw'o, vala aingĩ matũla silikalĩ mũtĩ kwa kũweta kana ala mowaiwe kavindanĩ kau maĩ ing'endilĩ. Masai, koti ziko kotini, lakini they are out here walking scot free. Mbona wale wauaji wengine wako ndani ya jela ambao wameua? Kwa nini Waititu amekuwa yuko ndani kule Kamiti? Kwa nini hawa maafisa wa polisi hawawezi kushikwa? Are they above the law? Hilo ndo swali tunauliza. We are calling for action. Ruto alipinga hii katiba ya 2010. Ndio maana amekuwa rais, haijali. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kuipinga. Hafati sheria, hafati katiba ya Kenya. Na hawa polisi na wale waliohusika kuua Wakenya walikuwa sanction na rais. Hawangeweza kuua watu bila kupata order kutoka juu. Kwa hivyo ni order ya juu, waliua na impunity, na sisi kama Wakenya tumesema enough is enough. Ĩngĩ yu nĩmatũla mũtĩ ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ kwa kũlea kũũngama na ũla ũw'o, kũmatetea ene nthĩ vala yu makũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũsenzya ũtongoi ũtaĩlĩte ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Na ukiangalia documentary, rais wetu ndio wa kwanza anazungumzia kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa ni wahalifu. Wahalifu, watu wamebeba bendera ya Kenya, watu wanalilia haki yao. Wakati bunge linaendelea kupitisha ile finance bill, vijana wako barabarani, alafu unasema ni waizi. So hii inadhihirisha kwamba hatuna viongozi sahihi. Na Wakenya, endapo itafika wakati wa kuchagua, tafadhali naomba tuchagueni viongozi sahihi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.